Setu Setu Ya. Pe penaos e ran, setu mont a ran gant ho listenn bennaket, listenn anvioù ar blasoù. A-wechoù e skrivan traoù hervez traoù bet lennet ganime, ma ma vez traoù da gontañ. A-wechoù e vez istorioù peotramant mojennoù 'vez graet d'an arre bremañ diwar plas-mañ-plas. Lakaomp e en Plou... n'eo ket Plouganoù, met Saint-Jean. Bet on bet o welet ur vaouez a zo he anv Marie Salin ha kontet deus un istor diwar hor maner. Lavarout a rae din penaos e oa ul lutun bennaket aet da azezañ war ur maen. Hag ar maen-se, poent bennaket, a zo bet lakaet barzh an tan gant an hini oa proprietour deus ar maner hag pozet adarre e-lec'h ma oa. Hag al lutuned zo aet da azezañ war ar maen poazhet o revr kwa. Ha setu o deus lañset ur sort war Trevenanoù ha bremañ 'vez lavaret e Trevenanoù moan n'eus ket mui poan. Hag a-wechoù ez eus traoù a zo chomet 'barzh spered an dud. Tud zo a oar traoù diwar traoù a veze kontet diwar plasoù plas-mañ-plas quoi. Hag an istor-mañ 'm eus klevet ivez e Plougonven, e Plou pe Plougoun, en Enez. Paotr an Enez, justement, Pierre Roparz, lâren dit bremaik, a gonte ar memes tra diwar ur maner all. Memes istor. Setu traoù zo zo chomet e spered ar reoù alies-mat ar re koshañ, hein, honnezh zo ganet da bloavezh 30 quoi. Hag traoù zo a chom da zestum c'hoazh quoi. Neuze, bon, setu dont a ran gant va listenn hag goulenn a ran digant an dud, setu tro mod da welet ac'hanout marc'had, ha ma'z eus tud aze deus a vro hag deus penaos hag a oar mat, anavez mat o bro, on kontant da zont ivez da, da, da c'houlenn traoù digant, diganto. Setu ma peus c'hoant da lakaat se da Ah, n'ouzon ket pet re aze. Marteze ez eus moaien din da lakaat ac'hanoc'h da selaou un nebeud traoù, da sellet ho video bennaket, da da welet un tamm petra 'm eus destumet ha ha da c'houde e vo kejamant echu. N'ouzon ket pet eur eo. Peus ket ar skouerenn neuze da da vont pelloc'h Lavar din petra 'peus c'hoant da c'houzout. Un anv bennak quoi, de, Ya, ya. Alors, perak e ran an dra-se ivez? Peogwir evel-just entre pezh zo skrivet, entre pezh a lavar an dud, ez eus diferañsoù. François a lavare din bremaik penaos Pont-Deon 'vez ket lâret Panthéon pe Pontéon e-giz ma vez skrivet gant tud parizianed. E galleg e lâret Panthéon. Ya, mais en galleg quoi. Hein? Ya, mais pa, un piv a lavar an arre parizianiz o tont da, da amañ. Bon, ha setu ma ne vez ket destumet an aze bremañ. Pont Eon. Ya. Pont Eon. Setu. Ya. Pont war, war Léon, Léon eo ar rivière. Ya. Setu ma ne vez ket destumet ar pezh a oar an dud bremañ, e vo moaien e c'hello an traoù-se bezañ cheñchet gant an dud e-giz m'o deus c'hoant quoi. Setu perak e ran ivez al labour-se. Lakaomp ivez e Plouanou Saint-Jean aze ez eus daou euh, anv-lec'h hag a zo hag a van skouerius hein, exemplaire. Bezañ zo ul lec'h vez graet meskev. Met tud a vro a lavar mechaoù, ne lavaront ket meskev. Memes tra ker penaos ker Kermorfezenn, ul lec'h bennaket zo e anv Kermorfezenn. Met tud an, ar vro a lavar Kerarc'hwezenn, a vez ket skrivet Kerarc'hwezenn, met lavaret e vez se gant tud a vro. Setu ma ne vez ket destumet gant hini pe gant un all, eh ben e vo lonket disoñjet an traoù hag moaien vo da cheñch an traoù. Hag un dra all c'hoazh, ur skouer all hag a gavan interesant ivez, er skol e vez desket traoù d'ar vugale, met traoù alies a zo distag deus ar pezh a veze lavaret amañ. Hag se a gavan domaj. Bon, se zo aferioù guerre de chapelle ha me oar-me quoi. Eh ben, e Montroulez, bezañ zo un anv moñse e Plouyann, zo e Plouyann ivez, a vez graet traoñ ar rivier. Hag er skol, petra anv vez vez desket? Ar stêr. Ar stêr a vez lavaret, met en Bro-Kerne pelloc'h. Hag amañ vez graet ar rivier. Setu, ya, lakaomp un deiz bennaket. Hein? Ar stêr e vez graet ivez. Amañ? Amañ, ah, ba Leon, ar stêr, ya. Ar stêr? Rivier, Ar rivier, ganol. Ni lavare ar ganol. Petra vije graet? Ar ganol. Ya. Ar ganol. Kanolioù. Ya. Kanal. Ya, met tro-war-dro tro-war-dro Montroulez vez graet rivier pe parrez pelloc'h war an douaroù, Rinier, ma kerz Richer. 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 Ya, ya. Ya. Ya, mais Richer, an dra zo transformation da Ni, ni e Leon ez, ez, ez istagomp mat a geriennoù ma kerez quoi. Ma, ma, ma brazenn quoi. Ar re all ne reont ket? Non, ni lavaro leaz. Ni lavaro leaz hag ar re ni lavaro leaz. Ya, met daoust hag eo distripet fall, n'ouzon ket, se zo ur mod disheñvel da lavaret an traoù. Ne soñj ket din eo distripet fall. Hiroc'h. Ya, ya. Neuze eo aesoc'h da gompren evit ar re o deus poan. Ma rez en tu all deus ar rivier Montroulez, Bro-Dreger, e vez komprenet mat a-walc'h, hein, met ne vez ket distripet e memes mod. Mais amañ emañ pinvidigezh ar brezhoneg, hein, eo liesseurted ar brezhoneg. Me soñj din. Er petra zo etre etre an daou dreizh eo. Bravañ brezhoneg zo e Breizh. Brezhoneg, gwellañ brezhoneg a zo e Breizh. Se zo pezh zo bet skrivet tav kwa. Marteze e oan un tamm c'hwezigel un dud. N'eo ket ken souezhus an diforc'hioù etre Parizoù. Penaos eus gouezet an dud e teu unan bennak deus Sandeg pe Ploueskad? Ya, ya, en ur selaou, en ur gwelediñ penaos oant gwisket neuze. Pep, e pep parrez he doa bet un, un doare distripañ disheñvel. E Pogolo ma eo Met mat eo gouzout, ya, ya, met n'eo ket ken sur, e pep, e pep, pep bro e oa mosse un, Ya, evel-just, ya, ya. Bremañ, anat eo bremañ gant ar brezhoneg a zo deuet da vezañ treut quoi, e cheñch an traoù hag e vez kollet ur bern traoù quoi. Ya. Piv, met anat eo pa, pa Non, non, mais pezh 'm eus c'hoant da lavaret ma kerz, pezh 'm eus c'hoant da lavaret, eo pa deuio tud o deus desket brezhoneg e skol da vezañ lakaomp maer Montroulez hag evel on skrivet traoñ ar rivier, E vin kap da lavaret oh mais n'eo ket mod-se lavaret, me 'm eus desket e skol eo traoñ ar stêr hag aze e vije cheñchet an traoù ivez. Kompren a rez, setu perak eo pouezus da zestum penaos e lavar an dud. Hag evel-just, se a ouezomp mat penaos e parrez-mañ-parrez eus lavaret e mod-se pe e mod-se. Met amañ, me soñj din, eo pouezus da, da, da c'houzout an dra-se, puisque amañ, a-drek an dra-se emañ pinvidigezh ar yezh ivez hag istor ar yezh. Pa vez lennet levrioù deus Visant penaos an abad Falc'hun, François Falc'hun. Hennezh a esplik deus a pelec'h e teu ar cheñchamant a zo bet deus ur plas d'egile. Hein, levezon, pezh vez graet levezon er skol, mais l'influence e galleg chik, l'influence pe levezon ar c'hêrioù d'ur poent bennaket ez eus bet, n'eus ket e Karaez ul lec'h pouezus eo bet evit ar marc'had. Setu stummoù ar mod ma vije distaget tra-mañ-tra e Karaez a zo n'omp ledet tro-war-dro. Memes tra pa'z eus bet deus ar c'hoñvers war vor, koñvers bigi, e bloavezhennoù 1600 hag an traoù mod-se, ar porzhioù bras e-giz Montroulez, e-giz n'ouzon ket penaos Landerne, ar traoù mod-se, a zo bet a-bouez. Hag aze eo n'omp ledet feurmioù pe stummoù pe ar mod ma veze lavaret e Montroulez e lec'h all. Hag an deiz e vez gwelet ivez. Neuze pouezus-se da gompren ha da zerc'hel an traoù-se evit kompren deus pelec'h e teu an traoù hag istor ar langach hag a zo pinvidik a-drek. Me soñj din, me soñj din. E Bougoulou ma eo kwir e vehe ganto, bep dir, kwir. Ya. Ya kwir, ya kwir, kwir, kwir. Pa vez ket ar Bougoulou, mais pa vez en o zouez, e vez kwir, kwir, kwir. Ha ni lavar ket james kwir. Dra zo gwir, evit lavaret gwir an dra, Ya. Ba, evit Ya, gwir, c'est vrai, est-ce que c'est vrai, quoi? C'est vrai. Bep dir, Pougoulou, Santé, Rosko, La vérité toute vraie. Atav e veze lavaret gwir. Ni james a vare gwir. Ya. Ah, ya, ya. Non, non. Va mamm-gozh, va mamm-gozh a lavare din penaos hi oa e Sandra neuze peogwir ha pa he pelloc'h en tu all d'ar bourg Gwiklan e kleve ya kea, an da e vez graet. Ya kea, ya kea. Ha ni lavaro ya kea. Ya, eh ben, hag hi lavare din penaos en taole e veze lavaret ya kuita. Ok, 'meus ket klevet me, mais sañset e lavaran da. Ah, ya. Te peus klevet ya? Klevet peus ya? Ni lavaro ya kea. Ya, ni lavaro gwir eo. Revir. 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 An avel lies. Ya, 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 just. Ah, revir eo, met eo, revir eo. Ya, ya. Revir eo da c'houde. Gwir eo. Ya, n'eo ket met ur gaou, ya. Tout juste, tout juste eus ket geier. E galleg ivez ez eus traoù a zo bet dispariset. E just, ya. Gwechall e veze lavaret spa, spa, atav, spa. Diwar diwar petra? Me soñj evit farsal e skolaj ar C'hresker e veze kontet ar spaioù a veze lavaret gant ar c'helenner. Petra eo spa? N'est-ce pas? N'est-ce pas? Ah, n'est-ce pas, spa, ah, ya. Mais an dud a lavare spa. Ah, ya. Gwechall, bremañ den ebet a lavar spa. Non. Peus ket klevet spa. Mais Non. kelennerien a zo e skolaj a lavare bep munutenn spa, spa. An eo ar sort tok, quoi. Pe, Ya, ya, hag a plijadur ar vugale a oa kontañ an ivern spaioù dije lavaret. Ya, ya. Oh, e, ba, el lycée. Klevet an re an dud gwechall e lavaret spa. Bremañ den ebet a lavar spa. Ya. Ma te, se oa, se vije klevet alies, quoi. Ya, gant gant gallegerien. Oa ket gant un den bennaket, quoi. Peogwir pa oan el lycée oa o plat a veze graet Madame Chien, veze gant e atav e komze e echue e frazenn gant ar chien, chien. Se oa kentañ an tok, quoi, gouzout rez. Tok, ya. Bon, bah setu, bon, moaien zo din da lakaat ac'hanoc'h da selaou un nebeud traoù m'ho peus c'hoant hag... Ah, me soubez e lâret eo te gav dit. Te gav dit, ya. Ah ya, te gav dit. Ya, klevet 'm eus se gant va Eus mamm-gozh. lakaet un taol e brezhoneg gant Hervé Nossec. Ya, Sikour Hervé Nossec war war bro lec'h m'on ganet. allez. Hoc'h eus klevet petra E penn ar stêr alies brumatchet, e kastell Paola Montroulez. Ur barrez vihan a zo kuzhet, setu eno emaon ganet. E Breizh en ur vro kaer-holl, gant ar mor evel baradoz, e-kreiz ar maezioù glas-kaol, emañ kuzhet brav va zi kozh. Eno eo va bro, va c'halon, ar vro emaon ganet enni, ar vro e-lec'h ma fell din chom, e-lec'h ma vevan disoursi. E tont betek ar broioù pell hag en tu all d'ar mor bras em eus gwelet traoù disheñvel gant heol tomm a-hed ar bloaz. Met pezh a garan er muiañ eo kavell va zadoù-kozh ganet on war an tamm douar-mañ hag erru on du-mañ deiz ha noz. Eno va bro, va c'halon, ar vro emaon ganet enni, ar vro e-lec'h ma fell din chom, e-lec'h ma vevan disoursi. Hureal a ran a-wechoù ha nijal pell gant ar spered, gant avi bras eus ar benn-traoù, kaer eo teñzorioù ar bed. Met n'eus netra ebet ken kaer na ken prizius evit an den ha skeudenn en enterouer Distroiñ a ran atav laouen. Eno va bro, va c'halon, ar vro emaon ganet enni, ar vro e-lec'h ma fell.